aja, ya ku minum Mexil aja. Banyak variannya, ampuh khasiatnya. Mau tablet ada, mau sirup ada. Mexil tablet untuk batuk, Mexil sirup oren untuk batuk pilek, Mexil sirup-iru untuk batuk berdahak, Mexil sirup merah untuk batuk tidak berdahak. Batuk-batuk bikin susah, langsung minum Mexil aja. Batuk minum Mexil, batuk minum Mexil, begitu batuk minumlah Mexil.